Have you ever tried to copy somebody snoring? With an agenda, right? Because the next morning, even at full volume, your recording didn't quite capture what you thought had happened. You say, never mind the recording, I'm gonna do it live. ¿Alguna vez has intentado imitar a alguien roncando con un plan? Exacto. Porque a la mañana siguiente, incluso a todo volumen, tu grabación no captó realmente lo que creías que había ocurrido. Dices, olvídate de la grabación. Voy a hacerlo en directo. คุณเคยลองที่จะบันทึกเสียงคนกรนโดยมีจุดประสงค์หรือไม่ใช่ไหมเพราะว่าเช้าวันรุ่งขึ้นแม้จะเปิดเสียงดังสุดการบันทึกของคุณก็ไม่สามารถจับภาพสิ่งที่คุณคิดว่าเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนคุณบอกว่าช่างการบันทึกเถอะฉันจะทำให้ดูสด If you want to translate a video too, just choose the language and then upload the video.